So, de nächste Trouble. Do noch drum. Oh Gott. Eine Eismaus gibt's natürlich, ja. Wer hätt gedacht. Was sagst du? Staub kassiert. Ja gut, ich sag, ich muss diese Eisheiligen beseitigen. Blaues Feuer. Super. Nein, ich kann nicht mit, wart einmal. Da durchballern. Das blaue Feuer. Ja, brauch ich das? Weiter mal. Komm, zuhauen. Oder nicht? Ja, der bist drin. Zuhauen. Ja, bitte, da geht eine Kiste. Wenn ich wüsste, wie man das hernimmt. Weiter noch, ne? Noch mehr so Eisgeister. Und da bin ich immer. Ja gut, die Eisheiligen sind fort. Alle beseitigt. Aber das blaue Feuer. Wie nutze ich das? Wo ist der vorhin? Den haben wir gedeckt. Also, momentan hab ich keinen Plan, wie ich das Ding nutze. Die blaue Feuer. Wahrscheinlich brauch ich die blaue Feuer, um die zu beseitigen. Mit der Bombe wird nicht gehen, oder? Was hab ich sonst noch? Geht das mit dem Flaschel? Was sagt der so? Pass auf, den Geist. Den süffelt ich. Mein Gott, schön. Mit der Flaschen. Ein blaues Feuer in der Flaschen. Er kommt schon auf diesen Blödsinn. Pass auf, do dann. Der schmeckt oder was? Natürlich. Moment, ein Rubin. Den bring ich noch. Aber wenn er da grad von mir bringt. Pass auf, die kommt daneben gesprungen. Also linke, der muss mit gehen. Und die Eishöhle. Bevor ich die Krise krieg. Pass auf, der reißt aber nicht um, gell? Jetzt schmeiß ich nochmal den Block weg. Das ist mit dem blauen Feuer. Kann ich damit den König erwecken? Was wird der da geben? Labyrinthkarten, na super. Die Labyrinthkarten von der Eishöhle. 1F, wo Stockwerk? Alter, mit dem blauen Feuer. Und bumm, setz zurück. Meine Freunde. Da drunter, oder? Hätt ich gesagt. Die steht gelungen, oder was? Bei den ersten. Pass auf, er schmeckt mir das. Blaues Feuer, Thomas. Ich tät damit wieder irgendwo schmetzen, oder? Runter, ja, da. Widder schießt ich mit meinem Hagel. So, wir brauchen widder mal die Dinger da. Die so. Ja, das ist ja nix, schön. Dieser Betrüger. Pass auf, da wo ich. Das hab ich mir nicht gesagt. Da bin ich, wo bin ich jetzt? Hab ich nicht bei gehabt? Warte mal. Hey, wo tut das Eis? War jetzt Nummer 24, oder? Da gleich mal gespeichert. Ja, wir kommen durch. So, pass auf, wer brauch ich denn noch? Da brauch ich die blaue Feier für da hinten. Ja, da ist auch einer. Also Link mit ein bissel Mühe kann dafür geben. Eigentlich. Ja, wenn ich da rumspringe. Ich hau richtig. Ja, gut, gell, mein Hagel. Na, wieso was? Aber kann ich den? Warte mal. Aha. Komm, das macht Sinn. Alter, den hab ich. Dann brauch ich nur Feier. Irgendwie schaut aus, die Wohnung. Wie zum Schaffe. Ja gut, ich sag's dir, gell. Hol die Spiele. Der wollt einfach mitdenken. Pass auf. Was hab ich da drüben? Allerdings brauch ich nach hinten. Was passiert, wenn ich runnerfall? Kann ich runnerfallen? Probier's mal aus. Gut, der wächst noch. Pass auf, die rumgehaut. Das ist eine ganz schöne Blagerei da drin. So, dann schmeißen wir das weg. Dann krieg ich ihn da. Ich weiß nicht, ich brauch nochmal Feier. Bleib der weg. Nein, hier. Denn wir müssen jetzt irgendwie da hinten. Wie geht denn das aus? Also nicht. Pass auf, jetzt ist er da. Jetzt ist der Plan. Und das stimmte. Aber auch genau. Die Rubine da, auf die kann ich scheißen. Mann, meine Taschen ist eh voll. Verdammt, Magic. Und dann brauch ich, oh Gott. Ein Feier. Das ist ausgegangen. Ich hab's geahnt. Ja gut, das ist wieder durch. Rett mich. Kuckuck. Also bevor er lästig wird.